Эралин Бикбаев, Тохтама. Кайткан сакта кояш сыгышыннан, кайткан сакта кояш байыштан, кайткан сакта шатлыктардан йырлар, кайткан сакта өдүлүп агыштан. Офук буйлап Урал тау яна, моңһу шәфәк алсак таң яна. Шәфәктәргә карап моңһулана, тын таңдарға карап тын кала. Тупрагымда ниндәй сабыр тынлык, һаваларда ниндәй тантана. Ем-ем килә таудан, әйтерһең дә халкым кулы сиккән тахтама. Һәйгән кулга буын-буын буйы, күз нурдары илтен моң, йыры, шуға ла бит леп-леп типеп тора. Һәр семәруның, һәр һыры, улар шулай тере килеш сыккан. Күпме уттан, күпме кайгынан, аккан кондыр үз эзләрен һалган, үз төстәрен кайгы кайган. Бер бидәгенең хутка тулып, бешкән еләк кеүек аллана. Береһе йондоз кеүек баҙлап яна, береһе кәрәк кеүек баллана. Тезелеп киткән тауҙарыма ҡарап торам тағын тыуған еремдә. Нурға ҡойоноп, тағы ем-ем килә. Ҡыҙҙар ҡулы сиккән таҫтамалдай балҡый Урал илем түрендә. Ҡундырмайса халҡым бөртөп туҙан, һаҡлай белгән уның паклығын, йортондағы изге таҫтымалын намыҫы менән юып һаҡлаған. Килгән ҡунаҡтарға һуҙған кеүек, тотҡан уны ниндәй юғары. Таҫтымалдың ҡайҙа төҫ ташлауы, сағыулана ғына ни бары. Уға һыйынып күпме таңдар атыр, ә ул һаман нурға ҡыйыныр. Ҡалһам ине уның йөҙкәйенә, кескәй биҙәк булып, уйылып. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.